Hola, seguidores de mi canal Autos Històrics. Capítulo 14 de solo Land Rover Santana. En este vídeo conoceréis el Series de Lola Dardenne, cómo lo conduce y podréis escuchar el sonido de estos motores inconfundibles. Y no os perdáis al final del vídeo la cara de felicidad de Lola al conducir su Santana. ¡Qué auténtica eres, Lola!